Nasional. Nasional. Ini kan agak beda. Nah, yuk, jingok yuk. Bedanya. Tulang ini kan muncul nah, ya, tulang kecil ini. Ini dak ya. Nah, ini katik nah. Nah. Ini tenggelam. Ndak apa. Ini ada tulang kecil. Iyo, mangkonyo kalu keseleo kan, kalu sudah di itu kan sudah, yuk, eh. Iya. Tidak ini dia. Ini begeser, yuk, dak ada patah. Tidak, ini mingsir, mingsir. Ini akibat melawan. Nah, dak boleh melawan. Nah, diomongi pagi-pagi sama aku. Melawan dak boleh. Dinjuk duit jajan, nolak-nolak dalam mobil. Oh. Agak cak nak merajuk. Merajuk caknyo. Ya, kato bahaso Jawa tu tepuk unas. Iyo. Besok pagi bengkak apo idak? Kalu dio bengkak, cak Rizky patah berarti barang ni. Gitu. Tapi ini bukan patah, ini ngesek.